piibles on ka tohutu võim, ehk siis nad kogu aeg võtsid altkemaksu. Ja tõlnerid, ehk siis tõlliametnikud olid siis nagu väga halvas valguses rahvaseas. Kui tõlnerid nähti, see on see mitmekordne, see altkemaksu võtja. Ja patune. No patune on eriti veel selline ramm, kus inimene on patune. Tänapäeval isegi selline perega nimi olnud nagu patule. Ja kui inimene ei ole patune, tal on selline perega nimi, siis ega nimi ei rikku meest. Aja, või naist. Kui mina oleks, minu nimi oleks Aivar Patune. Täna jutustab Aivar Patune. Ei oleks probleeme. Ma olen näinud isegi sellist perega nimi nagu Miilits. Ja ta on politseinik. Kõla hästi, aga. Et mis on nagu hull on? Nimi ei rikku meest. Ja mõtle, Jeesusele arvate, et kurjad inimesed tahtsid panna võimalikult ilge nime. Ta on sõõdik ja veinioolik. Tõlnerite ja patuste ja viimane sõna sõber. See muudab kõik. Kas see ei ole? Kui sa täna on mingi mure või probleem, ma ei tea, kui siin on täna tõlliametnik, siis tead, et Jeesus on sinu sõber. Kui sa täna tead, et sa oled patune, siis sa tead, et Jeesus on sinu sõber. Ta saab seda aidata sellest välja. Kui sa oled sõnnik või veinioonik, siis tead, et Jeesus on täna sinu sõber. Sest teda võitlige selliste inimeste sõbraks. Kes meist ei tahaks olla kellegi kuulsa sõber? Mõtle enda mingi iidoli peale, kes on meeldinud meil laulja või kuulus näitleja või mingi president või mingi väga kuulus inimene. Ja kui see siia Saaremaal tuleks, ta kõigevalt otsib sind üles, et kus on see inimene? Kus on Tõnu Usin? Kui on vaja, et kuulutas, et ma tulen Saaremaal, võtaks kõigevalt Tõnu Usin kokku saada. Siis meie Saaremaa valla vanem ja president mõtleb, no jah, et kõigevalt võiks nagu meie poole, kui tahad Tõnu Usin poolt kõigevalt läbi või Simon Krahvain. Ta tahab kõigevalt Simon Krahvain ja üldse nagu üldse presidendi kokku saada. Et see on tohutu auaine, kui sinu nimi on seal esikohal. Või teine asi, kui sina tunned mõnda tuntud inimest teleka kaudu, vaatad telekast mõnda tuntud inimest, no ta on nii kuulus laulja. Ma ei hakka nime ütlema, aga nii kuulus laulja sa fännad seda laulja, et fännad ja mõtled ükskord Tallinnas tuleta sulle vastu. Sa ei tunned teda, sa võtsid vabalt talle tere, tere! Ütled selle nime ka veel. Ja ta vaatab sulle otsa, noh, sellist fännad nii palju, kes tervitavad. Ega tema ei kui siit tunda, ta on ju teiselt poolt elekati, aina. Tihti peale meie ego või meie sellist au tõstab keegi kuulus inimene. Me saame kellegi kuulse inimese varjus olla, kiiva varjus aga. Tuleb mõni bänd Saaremaale, teha, vaatame bändi ära, me maksame bileti raha, et seda bände vaadate, me viiame laulame kaasa. Ja pärast see bänd lubab siis endagi selfit teha mingis. Ja paned kohe Facebooki üles, nii ma olin selle bändi iga kõrgus. Natuke aega, noh, mingisugune mõni tund on sellist nagu au ilgus sinuga ja mõni päev veel, ma ütlen, kes kõige vaimub tulevad uued asjad peal, uued bändid, uued suhted. Aga sa said korra olla ju kellegi bändi tiima alla, et ma tegin pilti koos nendega. See on tohutu lahe. Ma toon paar näidet enda elust. Kunagi täitsa usulele alguses 32-33 aastat tagasi, väga vähemi kristliku muusikat, kõik oli välismaine ja siis Eestis andis keegi välja ühe kasseti, sellise veel plaate ja oma linevandis plaadi, aga kasseti välja ja keegi Villu nimel, tegelikult ta nimi oli pikem ja nii edasi. Ja siis mul sõbrad räägid, oh, me oleme tema koolis käinud ja ta on Villi näitleja ja kõik niimise. Ja siis, noh, et vaadake seda Villi, mis ma vaatasin YouTubist, et seal Villi nahti ongi seal Villi, mis ma auvaine. Tunnustatud armastuskirjane filmi nimi ja sellist laulab selle kõik niimise. Ja lõpki, mis seal on, väga fännesin seda plaate. Ma kuulasin hommikust õhtul igal pool võimalikus kohtades. Ma olin autos kasseti, see oli kasset, tolle kuulasin. Ja muidugi südamas oli see, et ma tahaks ka olla selle inimese sõbernega. Ja mis moodi ma saan? Ja otsin selle inimese üles, et kuule, ma olen nii sinu fänn samas õpjadeks. No ei hakka niimise nagu enne. Ja üks päev tuli Kuressaarde siia või kirikusse mingi bussides rahvast ja nad olid seal mitu päeva tegid konverentsi ja laulused ja hakkasid bussi peal minema. Mina sattusin ka sinna hoovi peale ja tuleb keegi härras mees ja üha veemalt, Aivar! Tuleb veemalt, et tere, see tunne meil, ma vaatasin, et sa tuntab nägu, kes sa oleme. Kui ma olen see Villu, kes sa plaadi välja andes? Aha, kuidas me tunneme?
Ja ta tuleb teistide reaktsioon, nüüd olen mina see nii kuulus, et ta pidi minna öelda. Kuule, me olime käisime konverentsil, ma olin nii arv, mis istus kohta tagareast. Muidugi ma ei rääkinud ühte kena, keegi pealt tähelegi mind, et ma seal olin. Teie muudki käisite ees lava peale, rääkisite, tunnisite, laulisite, aga mina olin vaikselt seal nurgas. Ja teas, vau, kas me oleme sõbrad? Et selline, no ta saad selline huvitav, et ma tõesti tunnen nii kuulsat inimest, et tema tegelikult tunneb mind, et tema tahtis minult kokku saada. Või veel natukene jaguram näide. Üks väga jabar näide. Ma eile ühele limusiini juhile tegin komplimendi. Mõtlesin, aitäh sulle, et sa nii tegid mulle. Kuressaares on üks limusiin, mis seisab pidevalt kuskile, mida saab rentida niimoodi. Ja selle juht on siis minu tuttav, nagu ütleme meie kirikust venna hea sõber, aga me saame tuttavaks niimoodi. Ja temaga koos me siis püüdsime igasugused autos ja meelkes saada ja tema siis muudki tellis ja olime oksjale, vaatasime, kuidas oksjal käib inglise keeles ja nii edasi, nii edasi. Läksid aastad mõelda ja noh, ma ei ole seda kuiti ammu midagi mänginud ja olen siis maal. Kärlal kortermaja ümber oli vaja siis mullata, nagu mulda, seda toodud tohutu suur mullamõnik. Ja siis maja vanem ütleb, et Aivar, kes sa peaksid selle kärukonna kõrv, me maksame sulle. Ma tegin talle krooni aega, kui ma tegin talle pakkumise, et ma vean selle käruga kogu. Ma vean siin nädal aega vean seda ja siis riisun laia ja kivid välja ja mullu seene sisse on meeletu töö. Ja saime siis mingi sinas kokkuleppele ja hakkasin siis käruga vedama, vean ja teen ja vean. Ja selline suvepäev ja mingi laupäev ja nõnda ja lühikeste pükstega ja täitsa paljalt niimoodi päike küpsetele, muudki teavad seda mulle. Ja tead, ja siis tuleb üks maja elanik, oh, tead, teed seda tööd, oh, tubli, väga tubli. Tuleb teine, vau, see on ikka raske tööd, tubli, väga mõne. Äkki ma näen, see limusiin tuleb sinna. Parklasse, ma olen nii üle kui must edine. Siis ma mõtlesin, et küll oleks lahe, kui ma tean seda limusiini juhti mõtlega, et tuleks siia ja laseks alt arule. Oi, ma olin tule siia ja mõtlen, oi, see oleks hea. Ma võtsin ka telefoni raskust, et tegisteks talle, et tee mulle sõlka asi nagu kogu maja rahva ees. Ma olin telefonist ka see, et ma ise tegin nagu endale seda asja, see on väga ilus. Edasi, käru edasi ja tema viis pulmapaari. Pulmapeale niimoodi ja hakkas ära sõitma ja ma vaatan, läheb minema. Ma olen aga mulde käru peale ja siis keerab. Ma saan oma alla, Aivar, tule siia. Vau, wow, võtsin sinna ja siin jõttam. Ajasin jõttam, ma siin mulde, nii kuidas läheb ja niimoodi. Ajasin jõtta ära ja sõidab minema ja siis järgmine mees tuleb majast tegema. Kas sa tundsid teda? Kuidas? Vaata, tekis sinna olukord, nagu, et kuskil Tallinnast mingi limusiin tunnud ja just minu jaoks vaata. Sellise kärmehe jaoks tuli siia jutta ja siis sõiti selle talle tagasi. Vahest on nende sellised asjad, kui sa mõtled, et tohut ei oleks tunda kedagi endast kuulsamalt olla tema kõrval. Aga Jeesus ütleb, et tema on selliste inimeste sõber. Ja mõtle, kui Jeesus on nii kuulus, kui üks inimene teeb ühe suure firma, hästi suure firma. Noh, hästi palju on Henry Fordi toodub näiteks, et ta tegi Fordi autotehase ja kaubamärgi. Ja täna oli siin abielu, õnnelikust abielust juttu, siis mulle meeldis see, kui Henry Fordi käes küsid, et mis on sinu edukuse salagus. Ta ütles, et tuleb jääda ühe mudeli juurde. Et see on nagu abielu vaheldal tuletatakse seda meelda. Ja ütleme, kui Henry Ford siis nimise teeb suure tehase, on palju töölis ja palju autose toodetakse, ta läheb korraks välismaale reisile. Ja on seal ära kaua, aga tema asetäitja või direktor teeb seda tööd edasi. Ja ühel hetkel tuleb seda tehase tagasi, siis kõik näevad, omanik tuli tagasi ja niimise. Ja selle firma direktor on samuti allu sellele Henry Fordile omanikule. Aga kõik tahaks talle Henry Fordiga sõbrad, kõik need, kes auto kruve kukku keeravad, uksi ette panevad ja klaasinud seal. Kui Henry Ford tuleb, siis ta näeb, töölised näevad, kuidas ta läheb oma direktori või juhatajatega oma ruume või kabineti. Ja ma usun, et igal ühel on sigatsus. No Henry võiks siin lähemalt, kui ta tuleb siit kabinest tööda, et Aivar, tubi tõlne, tule ka minu kabinet, joo mehe kohvi. Ma usun, iga üks, kes nokitsed seal auto talle, unistab kuidagi, et see suur mees, kes selle firma teinud on, võiks mind tunda nagu oma direktorit või juhatajat. Aga selle maailma või selle universum on keegi teinud, keegi suurem kui Henry Ford. Ta on nimetakse jumalaks. Ta on seda teinud kõik.
see on tema firma, tema süsteem. Ja Jumal on öelnud oma sõnas, et kui ta seda kõike tegi, siis ta ei näinud mitte ühtegi oma kõrval, kes oleks tal nõu annud. Siis tal on poeg. Ja siis veel kõige kolmas asik püha vahim. Ja need on kõik, nagu tema firma, selline süsteem. Need kuud ja tähed ja planeedid ja universumi kõige kaugemad nurgad on tema süsteem. Ja kui nüüd Jumal ütleb, et tema on nii armastab sind ja sind ja ta tahab tunda isiklikult sind, see sama suur maailma loojub, siis ta on saatnud oma kõige armsama, kõige kallima poja Jeesuse Kristuse siia maailma. Ja nüüd on nii, et iga üks, kes tema vastu võtab, see on võtnud Jumala vastu. Ja nüüd oleks väga tobe olukord, kus keegi kuulus inimene ütleb, et Aivar kuule, et tahad sa sellise inimesega, selle kuulus inimese tuttaks saada, vähemalt tema küll tahab. See kuulus inimene tahab, Aivar, sinu tuttaks saada, see Saaremaad saab telib ja kogudes. Ja siis ma mõtlen natukene, et ma ei tea, ma olen ise nii kuulus, et see on nagu see pantaloon, et kui 10 korda kuulsamaks seda, siis milleks see? Ma olen niigi kuulus. Et kuidagi, et ma pean seda inimest, kuulsat inimest nagu nii väikeseks endaga võrreldes, et mul on üksle puha. Ja üks väike kirjakoht oli siia lõpetuseks. Üks tark inimene, haritud inimene, teadis, et Jeesus on Jumala poeg, ta on tulnud siia maailma, käib ringi, teeb inesi, tervedab inimesi, käib patustega ringi, räägib neile Jumalast, et Jumalaga tuleb uuesti kontakte saada. Ta oli nii haritud inimene, et ta julgen päeval Jeesuse juurde minna ja küsida, et kes sa selline oled, kas sa ikka oled Jumala juures tulnud, kas sa ikka oled selle possu poegnega. Ta läks öösel Jeesuse juurde ja tervitas teda väga aupaklikult, et tere, härra Jeesus, et me teame, et sa oled tulnud Jumalast, sest mitte keegi ei saa teha selliseid tegusi, kui Jumal ei ole temaga. Ja Jeesus hakkab selle inimesega rääkima, selle kõrgelt haritud inimesega. Räägib ja lõpuks Jeesus ütleb sellise lause, sest nõnda on Jumal maailma armastanud. Siis Jeesus räägib oma isast, see boss on armastanud seda maailma nii, et ta saates minu. Et nüüd ükski, kõik inimesed, kes minust usuvad, need ei hukkuks mitte kunagi, vaid nendel oleks igavad elu. Ütleb selle kõrgelt haritud inimesele. Nii et ma tahan teile jätta täna selle väikese seemne, et kui teil on siin maagal keegi hea sõber, kes ei ole nii kuulus, mul on ka sõpra, kes ei ole kuulsud, mis tähendab kuulsus üldse? Hea kuulsus on see, kui sa ei ole, oled üle hea teinud. Minu arust ei olegi see väga hea kuulsus, kui paljud siin tunnevad. Näiteks kui sa saad televiisorisse ja kogu Eesti rahvas on sinu nägu näinud üks kord, nad on näinud teine kord, nad on näinud kolmas kord lõpuks, et tuli inimestele mällu, sööbib sinu nägu ja kui sa kuskil liigud, siis näidatakse näpuga, näe, see on see kuulus inimene. Ma küsiks, mille poolest kuulus? Kas selle poolest, et ta mitu korda sa oled teda näinud läbi teleka ja siit tema nägu on sulle taletunud? Mille poolest ta kuulus on? Kas ta on teinud häite elusi, kas ta on tervendanud, kas ta on palju annetanud raha, kas ta on inimesi päästnud kuskilt surmasuust, et mille poolest on inimene kuulus? Ja nüüd üks inimene, õigemini Jumal ise, kes saatis Jeesuse, ta on selle poolest nii kuulus, et ta on kogu selle süsteemi firma omanik. Kogu selle universumi, kõik need galaktikad, mida me üldse isegi teleskoopide jõuani kaugele vaadata, ta on selle firma omanik. Ja nüüd tema on väga huvitatud sinust. Kujutad ette, et see kuulus on huvitatud sinust. Et ükskord, kui sa lähed, siis ta ütleb, ma tunnen teda, vaat teda ma tunnen, teda ma tunnen. Ma ei tea, kas see on liiga segane lugu, aga Jeesus ütles, et ta on sõjate, joojate, patuste ja tõlnerite sõber. Et ei ole nagu elu valdkonda, milles Jeesus ei saaks olla sinu sõber. Ja ta ütles, et ei jah, sa oled tõesti nii halb või sina tõesti ei sobi, et sellesse kategooriasse, mis ma olen ette kõik ladunud. Jeesus ütles, nõnda selle firma boss on armastanud seda maailma neid inimesi. Et ta andis ainusündinud poja minu, et iga üks, kes minusse usub, ei saaks hukka, vaid et tema oleks igavane elu. Aga selline sõprus on Jumala inimesega.
Ja, see on kõik. Nii et olge julged temaga sõprust looma, sest tema on väga huvitatud sinust. Kui sina ei ole temaga, vähemalt tema on sinust väga huvitatud. Aitäh!